Tsala kipe ghulhu. Jeremiah akedo 49, ajo 23-39. Aktsüla tsa, Damaska shiu kughathabe. Damaska ghenguno Ampeu no pikeu hike. Hamat ngo Arpad phughi kamiqo ye asütsa loksa chulukeu ghenguno amlo küsashi, eno amlo küpüna pesü ani. Kütakihi keu no azüghi lakhi toi panoqo shiu ilu ikughi ani, eno panongu ye iqinhei mlano anike. Damaska lo kamiqo ye miqemleike, eno thüghü msaveno kuhavai. Panongu ye totimi no punu akelo toi sü ani, eno kümsa kimishipu lo ani. Alovi achekeu phughi, ajekipiu huye khoi pighivai. Tipa tsala lo aphughi lo lothemiqo ye alaghi la lono ighikhi pithive nani. Eno tipau lo ghishimiqo ye kümtsü kütsaleve nani. Ino Damaska putkhape akeu lo amisüvetsü nani. Eno akükau Benhadad ki kuloghi pitilevetsü nani. Ni aqo kitikhi Ampeu no pive ake. Kedar Hazor shiu kughatha. Kedar shiaye ngo Hazor no khasüpe akeu khikhi Babylon kükau Nebuchadnezzar no leluvekeu kokutha bocho ghenguno Ampeu no pikeu hike. Kedar lo kamiqo leluvelo. Eno ti kipelau akemi shiayeqo kütsalevelo. Panoqo phiki ngo atsü aqu loji tsüluvelo. Panoqo phiki lashe nakhikeu ngo alu aghikeu kümtsü luvelo. Panoqo kemuluqo luvelo. Eno timiqo vilo ishi pilo. Akümsa puno nongu sühupe ani. Hazor lo akemi ni Ampeu no nongu kütüghüve anike, kusha lo povelo, eno itsüvelo. Babylon kükau Nebuchadnezzar no nongu pithinikeu kughupesü ani, eno pano hipau pi ani. Ighilo, timi hupaqo no kümsü akeu no, panongu shiu kemu shimla nani, eno panongu ye süshokulu anike pi akhanike. Ningu panoqo leluvene. Panoqo phughi ye ahukikha kühai. Momu akhadu süpa moe, eno kemu pesü shokhape pa moe. Panoqo kemulu ngo amshi kümtsü luvelo. Timi khunoqo asa ikhonei ghoveno anikeno, tipaqo akha kümtsü lo ino hale puve nani. Eno akha kümtsü lono ino panoqo shiu kütsa kungokeu süghi nani. Hazor ye alhokupuju lo asa yekha shivetsü nani. Tiye tüngtügha likhi no ngokeu a shive nani. Tilehi khunomu itaghi küghüna kithe move nani. Ni Ampeu no pive ake. Ampeu no Elam shiu kughatha. Zedekiah no Juda lo akükau shive kemtsa, aqo kitikhi Ampeu no Elam ghakhu ghenguno ipütsa ke. Pano pi, asüzü kipemi khunoqo Elam pelo akumto shilu acheni pe keno, ino tipaqo pithi khave nani. Ino amlhu pelo akha kümtsü lono Elam shiu mulhu puku pe nani. Eno pano timi no kupo kichemi shi süsü khuno yeghilomu ilomo keu kühave ke kutolo. Ino pano timiqo pesü akha kümtsü lo hale puve nani. Ino Elam lo akemiqo pelo aghümi, panoqo pithiveni shi achekemi msa kütüve pe nani. Ilogho kije lono ino Elam lo akemiqo kütsaleve nani. Eno ino panoqo jole pühave moke kutolo, panoqo shiu aghushi pu nani. Ino panoqo shiu kükami ngo sakiphemi kütsaleve nani, eno thilehi iküka lakhi qhinani. Ikemu hithiu no ino Elam lo küami pesü itaghi kini külü shitsü nani, ni Ampeu no pive ake, Alhou she. Akighini shiveni. Aküxüpu, ajekipi, ajekushi kükau Nimpeu Jisü. Mlholo no acheghi keu eno shi kutola akeu Apu Alhou. Atsala, ado, aghuloki kümtsü ouke. Nono nighengu lono akivi alokeu kughupesü acheni. Ampeu Jisü, nono nikimietsü, nono niküpütsü penike oshikimithi. Ayeghi lo tiqheli lhoksa, pishikhi tiqheli hipau lo, niu timiqo pelo, pishikhi pesü uve pemoni, aghine lo ilove pemoni, eno Ampeu Jisü oshikimithi, nono kümtsü saphutsü, kimiyetsü penike oshikimithi. Khilemu kütsa kungokeu nilau ighitsü pemoni ke nono süsho, amchi shipeqhitsü penike oshikimithi ani. Kupu kini no chhitoi keu, kimiye kini no atata küha keu Lhou oshikimithi. Atsala hipau lo ou timi kümtsü kümghatsü penike oshikimithi ani. Otsala yepe pa ake toi, khilemu ologhi kighide ou timiqo shiu ikughitsü pemoni ke okhunju ani. Ampeu Jisü, ou kikimiye no ningu kümtsü shou atsü peni, ou kupukini no kümtsü bothatsü apeni, ou kükümgha, ou sükusho, akighithi, alokütsü, aküakini, ajeli thokha kümtsü ou lo anike, ou lo peküsü pa anike, otsala yepe pa ake toi, khilemu ologhi kighide ni shou ikughitsü pemoni ke ikemu ningu pelo omlo kiqi kükümgha ighilu penike oshikimithi ani. Nono tiqhelimi kümtsü shou kümghatsü, otsa, philu eno inilu kemi kümtsü shou ou iqemo keu kikimiye, eno ou kükümgha sükusho aki viu pesü kümtsü shou atsü penike oshikimithi. Ni kupulo kighini kimiji hipaqo pesü olau khunju anike, ogho opulo lono ni kighini hipau ikhilutsü eno kümghatsü penike, Nimpeu Jisü Khristo jelo no Apu Alhou pelo kümghatsü penike khunju inikhu ani. Amen. Alhou she.